Chungulopo mukwai abena Zambia konse kuntu mwikele no kwisha no kwangala pa mafoni na makompyuta. Ni muntu weni Frederick Lytton Silwimba kambusa kanono chishima cha kwa Yakobo. Twabwela na programu wesu ilyashi lya bumi ukwesha mukwai ukuichincha no kuipela obusoko. Muchine fye tulemitotela pali response nefyo muletutumina ifyo yu programu alemyafwa. Kabili twatotelana kuli mwe bonse mwe bashipuswa. Kwena kuti twapusa nga tatuletele pa Monday ninshi ni pali Cibili pa mulandu wa kunaka ne milimo iyo tulebomba mu ma studios ya Advent Team Studios. Ni studio ikalamba kanshi ama programs yalifulisha. Ilelo tulefwaya fye tucinkulane maka maka umutima uleikatwa ubulanda uko ndemona imisepela inandi. Efyo nomba basendele ukupepa bafwaka nge cangalo mukati aka calo ici. Mwamona abaice 10, 11, 12, 13, 14, 15 years ebalepepa bafwaka nga apepa bafwaka amabange bakuba ba cocaine bonse nsunko shonse nomba cili kwati cangalo mukati aka calo ici. Nati kampeleko fye insight, mpeleko ulubuto pali bafwaka. Nalimo limbi we ulekabila ukuleka kuti washuka lelo akutandalila Lesa. Ndesosa ukuti kuti caba cipempu atemwa kuti bwaba busoko ubwa kulekelesha pali fwaka. Limbi embila ya kulekelesha ubusoko ubwa kulekelesha pali fwaka mailo walala notulo. Fwaka akakulenga wafwe imfwa ya cimo kabili ilyo katutubuke kesa fwa imfwa ya cibili pa mulandu fye wa fwaka. Pa myaka fye iingi fwaka lwaliba lukakala ulukalamba abengi abasambilila kulaba ukutalikishanya yo yaliba fye bwino yo kusenda fye panono. Mu myaka yaba 1500 ama European physician bena baishile cita fye declare apabuta tutu ukutila fwaka kuti twaibomfya fye for medicinal purposes ku fya bumi, ku fya bundapishi fye epela. Nomba ama Puritans ku America bena balisakana ukucila iyi ni dangerous narcotic. Muli ba mu myaka ya 1960 ama scientist bena baishilelanda ukutila ukupepa bafwaka e baishilesoma ukwingila mu fitabo. Kupepa bafwaka cilelenga abantu balekwata ama lung cancer, ama heart disease elyo na ama illnesses, amalwele yambi yambi ayalekanalekana. Natumone finshi fyaba muli fwaka sana sana ifyalenga ukutila fwaka ibipe. Fwaka mwaliba ico beta ukutila muli fwaka mwaliba ice 1 icabapo icalenga fwaka ibe ituntuli ni carbon monoxide, ica bubili ni nicotine, ica butatu ni tar, ica kulekelesha ma smoke particles. Mu cushi mulya mwaliba ma particles tumo tumo. Kantale ilelo ndefwa inshunguluke pali ifi fikomo nalanda fine. Carbon monoxide. Elyo balanda ukutila ama chemical substances kuti yacila na 3000 muli fwaka. Muli fwaka talabika fwaka eyo muninani. Umfwe fwaka. Carbon monoxide yaliba ni poisonous gas. Gasi iyaba poisonous iya mukufulunganya imyendele ya mulopa, blood's ability mukusenda pakutila isende oxygen, isende omwela, bala mukufulunganya buli obwanshiko babonaula. Kabili ilana mukuchita contribute ku mafya, amalwele ya mutima na ama lung disorders. Ichi chisa mukulenga kwaba ama changes mu ma blood vessels, ichingalenga kwaba no kukosa ama adenine ama arteries fyaba fyakosa filya. Kanshi eco abantu balwalira na ama heart disease. Kabili umulopa umutima nawo pumping umulopa, nomba umulopa baleuchilinganya kuli fwaka na carbon monoxide. Carbon monoxide ukufuma fye nakale nakale na kuma sukulu balitweba ukutila ni dangerous gas, mwera umo aba dangerous. Fimwe fimwe ifishibilo fya carbon monoxide, ifya iya mukuchita poison, mukubika ubusungo mu mubili, imitwe ama headache, imitwe techo cheka ama vertigo. Nokulacula pa kupema. Teco ceka, nokuba fye waba confused, eco balandila ati fwaka balapena kuba fye confused, ni carbon monoxide. Teco ceka, dilated pupil, pupil yelinso, pupil oyo ndelandapo, ili dilated, yaba fye yafulungana. Teco ceka, kulaba namakoma elo nama convulsions. Ifi fima symptoms fya carbon monoxide. Carbon monoxide, ilyo mwaba exposed kuli fwaka ichi, ilana mukuchita reduce, ilechita decrease ama cardiac contractibility mu muntu, icho chingalenga omuntu akwata na coronary heart disease, icho chingesalenga omuntu akwata nama early atherosclerosis elo nama otas yama rabbits. Carbon monoxide nga nicotine, finshi yena inga ilesha okuchita? Nicotine iya mukuchita stimulate ama nervous system, elo kabili na kumutima na ma internal organs, nervous system. Emkwai baikata akalango emitontonkanisho yonse e nervous system, mukumutwe ni nervous system. Emkwai baikata akalango konse ichinga baikata nervous system ili amukonaula, echilenga abantu nomba bakwata inshita ikulu yakutila aba na addicted hard time, pakutila fye chamukosera, kabili nicotine yali yaikata nervous system yako. Nifyo fine mwe bana bamfuna, tuye pantanshi. Nicotine yali ba colorless, mafuta, oil iyaba fye transparent vegetable chemical, ilasangwa na mumabula ya ifi fine fifwaka, ilasangwa na kuma roots. Nomba muchine fye yaliba obubi ngefyo twailanda. Abantu ichilenga bamo baluka nokuluka, bambi balakwata weakness, elo nokutunta kwa mutima sana, bambi balachita na collapse ichingalenga okufwa. Tulelanda pali fwaka, okupepa fye fwaka kwaliba deadly mukati aka muntu. Kanje pantanshi ta yalikwata tuma quantities tumo tumo tubatila ma carcinogenic substances. Ichi echalenga okutila tar nayo balanda okutila eilenga nomuntu akwata ama lung cancer, akwata lung cancer pamulandu wa tar iyaba muli bafwaka. Checho cheka, nayambi ama cancer ayafuma mu kupepa. Ilelo balalila sana, ninkwata omulumendo omwe aletumwa okutila mukambikeko pamwera balefwa 900,000, ninkwata kansa, nomba pakutila bambi okunchita treatment webo 900,000 nani walakwafwilisha? Ifyo ekyalo chilifye yakula pamulandu fye wafifwaka. Twatotera. Chinshi chimbi ichaba muli bafwaka? Ama smoke particles ayengi, aya ama smoke particles ayenga aya mukwikala mu ma cells nokuchita damage ama cells, nokutila ama cells yebomba bwino. Ama smoke particles ya mukwikala mu lining ya malung, yaikala ama smoke particles. Twatotera. Apo napitapo pafyaba muli fwaka, ifi 4 mufikatishe. Twatotera na tuye pantanshi mwe bana ba mfumu, kubapepa n'abashipepa imbali shonse natukwata ubusoko mu kisambilo kya lero. Kuli ba mayo efwe mwe balepepa fwaka, mfweni nga mulepepa fwaka muli pabukulu, filya fine umwana uli mwifumo nawo mwalamuletelela, naye nakulapepa fyakulaya ichushi mpaka chimusange. Ichi kyalalenga nokutila ukukula bwino na development ya mwana yaonaika. Ichi chisa mukulenga n'abengi mwakwata spontaneous abortion. Techo cheka, kulaba n'ama fetal death emukwaye ku bana abanono ilyo ali munda. Nangu fye mwaleka atyo nalepepa kufe panono, elyo mwaleka umwana nisha ilya fwaka ilya carbon monoxide nayi yakale mu mwana. Kanshi mumone bakashana efyo muleonaola abana. Elyo umone niwe na makwenkwe na fwaka ulapepa ne fumo nukwata kwena. Sakamanako ico usendele, limbi kuti aisakusunga uyo mwana. Nomba mumone ulemupepesha ba fwaka. Uyu mwana takabe umutuntulu iyo pa mulandu wanshi? Carbon monoxide iliya mukucita force oxygen out, ukuifunya mu blood, pakutila nomba blood ili yalaba fye iyalubana iyalamba mukati aka mubili. Mukati aka mubili twatotela. Elo futi teco ceka, na nicotine ibemo, naya yonse nacalanda 4 dangerous substances. Umwana fyonse ifyo kwena ama movement, abengi bamona kwati umwana tasela. Iyo, umwana alasela mulya, kulabako tuma movement, alefwaya limbi afunguluke. Mulalanda no kulanda bamayo ifyo nshingakokola mulanda ukutila kwati nasela napilibuka umwana. Ilyo ilyashi tulalyumfwa. Nomba kuli balya abapepa cilabe icashupa sana. Kanshi tumone ukutila twacefyanyako bafwaka, maka ukuleka fye ukupepa bafwaka, pantu umwana akesa akwata ama respiratory illness alefuma ku bafyashi abailekeleshe mu kupepa. Twatotela. Abengi natupepa sana fwaka involuntary, ukwabula ukwishiba, ilya mulanda ati passive smoking. Natupepa kanshi kuli ama smokers nama non smokers, nomba tulepepa ukwabula ukwishiba ukutila ndepepa. Elyo mweba nensu mwebapepa fifwaka, katwishe ici mwabele ifibani. Uli muli basi waasha chifwaka, mwilamona kwati bonse tulapepa fwaka iyo, mulatucite ububi bani. Twatotela. Ilyo mulepepa mwapepa, elyo palya wapepa ulya ushipepa fwaka, ilye cila cine fye cushi carbon monoxide asenda na conse pakutila chikafume mu mubili chilakokola. Iyo oxygen ndepemba muno mu studios ya Advent Team Studios yalafuma bwangu, kuti yabomba bwangu bwangu baifumya. Nomba nga naingisha icushi icalamba icili carbon monoxide, chilakokola ma hours mukati aka mubili, tachifuma pala pene. Kanshi nabengi natwisa akwata okukwatilamo ifima substance ifyabula ukwishiba ukufuma kuli bafwaka, ifili ngama formaldehyde, ama oxides ya nitrogen, ama ammonia, cadmium, hydrogen cyanide, ama pyrene, elyo nama hundreds ya ifi. Kumulandu fye wa mipepele fye fi passive fila tulepepa, elyo fyaliba nobubifi, pantu ulya nalimo alefunya icushi, nomba fwe balepepa direct, eifwe nomba fwe baculilemo. Kanshi kutalukako kubalepepa fwaka, talukeniko mayo fwe makamaka nga muli pabukulu, talukenipo pantu kuti mwaculilamo. Ama poisons ayaba muli fwaka nyaya: 1 carbon monoxide, iya mukuchita prevent oxidation of the blood, oxygen yende bwino mulopa, baichita prevent, baichingilila nokuifunyamo kutila ifume mwingile fye omwero wafiko carbon monoxide. Techo cheka, nicotine yaba muli fifwaka, yaba muli fifwaka. Techo cheka, formic aldehyde nayo yaba omwe, ni a strong irritant yaba muli fifwaka. Carbonic acid iya mukocha throat, mukolomino baocha ni balyokocha pa mukolomino kabili chushi mumone fye filamyo bane emukwaye carbonic acid emoili. Elwe carbonic acid tukesa ilondolola kuntanshi pakutila yeka yeka fye mukomfwa obusanso bwayo. Techo cheka muli ama poisons substance ifili ma pyridine, yini clinical concentrated form ya respiratory sedative. Twatotela. Kanshi kwishiwa kutila mulekonka emukwaye. Research ilelanga okutila New York Postgraduate Medical School na nechipatala cha Columbia University chaishesanga okutila ama contraction ya ama blood vessel elyo nomubili fye inkanda. Yalecita drop 10 to 15 degree muli 15 minutes ilyo umuntu alepeepa fye fwaka umo fwaka. Ala banensu fwaka teisuma. Umone fye niwe doctor walikanda amasambililo, fifwaka fyena ule ulepeepa. Muninane, kanshi ukusambilila kobe kwa shani pantu ifi walifyumfwikishe? Nalimo unjebe ati washitile fye ipepa lya pali fwaka elyo wapasa. Abengi balesa mukubepa ukutila ilya koko ilacingililako ifi iyo. Nakuba balanda ukutila uulepepa fwaka ukwabula cikoko cilya ci filter elyo asatendeka ukupepa ekwete filter, ena ailetelela. Ailetelela balanda ukutila carbon monoxide ama levels yalaba high ukucila na carbon monoxide iingafuma ku ma industry muli fwaka. Kwena walifita fye na mumala. Kuti wafita kwena pantu icushi niwe ulya fye icushi. Elyo cimbi eco icita fwaka ilalesha ne cilaka ca menshi. Mwe bengi mwe bapeepa fwaka nga walya ubwali cakutila unwe amenshi kuya mu kupeepa fwaka. E cilaka mukwata cilaka ca fwaka te cilaka ca menshi iyo. Twatotela. Nalimo ishi mbali nga tulepeepa fwaka mwalailetelela nalailetelela ne mwine ubumi bwandi. Mwalaletelela abana. Umwana uli mumala mwalamuletelela nangu fye nimwe bwefe bashifwe mulopa kabili naulubana. E mukwai e, mulopa naulubana walakwata shani umwana naulubana umulopa? Teco ceka walaletelela no bumi bwa bantu abakushungulwike efyo fwaka yabipila fitatu we mwine umwana uli mumala cibe kumbali shonse bashitata insandesande shilya tashakabe kwata amaka. Elo na bantu fye abakucingilile. Kanshi eco tulelanda ukutila fwaka taiweme. Mwilaumfwa fye na bwino abalepeepa fwaka. Te cakwesha no kuyumfwa. Teco ceka, ama energy, vital energy yalacita drop pa mulandu wa ici cibelesho ca kupeepa fwaka. Nalimo calimishupa sana ukupeepa fwaka. Kuti mwaeba ati nomba tucite shani apo mwalanda pali fwaka? Bane mucite increase mwafushako kulaendako ama exercise yalapwisha icilaka ca fwaka. Teco ceka, ama physical activities yalapwisha icilaka ca fwaka. Mulye sana ifinsabwansabwa no kupema sana umwela wa fresh. Teco ceka, ifinsabwansabwa, ama vegetables, ama whole grains, elyo sana sana bane no kunwa fye amenshi. Amenshi fye yene yalepaya icilaka ca fwaka. Waumfwa icilaka ca fwaka, bula fye 2 liters wambye ukukanda. Nga taupepelepo fye, weshe iyi therapy. Ilyo waumfwa icilaka, ngo kuti washipikisha muli 6 hours taupepele fwaka, yo waleka. Kwaba bamo abapwisha packet yonse ubushiku bumo apwa. Kwena kuti wapwa packet. Tatwakuseke muninane pantu ne cibanda limbi emo cakwingila kabili bambi batila kwipaya amashoko. Nomba mashoko nshi wingakwata aya kucila bonse? Bonse twalikwata amashoko, nomba ukuyakontolola ni muli Kristu. Amenshi ngo ulefwaya fye uleke fwaka. Amenshi fye sana, ukulya ifinsabwansabwa, ukulya imisalu, elyo no kubako fye active. Lingi line mwe bapepa fwaka kuba fye nawikala, eco ne cilaka ca fwaka kupepa fye pressure. Elo nga ni ine fwaka twalanda iya white, yena yaliba ububi bane. We ushilaamba ilyo tulelanda lekela mwibange, lekela mu nsunko. Isho ensunko shalibipa ensunko. Kwaba fwaka babika mu myona, mu myona umo waingisha fwaka, mu myona mwakufunisha ifipunda, mwakufunisha umwela ubi. Nomba we umo waleingisha ensunko, elo watesemuna, ukutesemuna fye kweka kweka nga watesemuna ati ama tissues yamo yalaba damaged, yalonaika, kabili ninshi wayafosinga. Yo twatotela pantu konse mwalambela ubunte konse uko mwikele mwebekele bane mu ncende ishalekanalekana. Namumona ifyo ba youth bapungwe bonawike ku mabange, ku mafwaka, abakashana balepepa amashisha. Ulepepa shisha mu cine fye. Twakupapata mu nkumbu sha kwa Kristu. Uyo mweo ulesempaula ukesawibukisha. Ifi mwingatupala konse kuntu mwacilaumfwila pali fwaka iikwete ifintu ifyo natantaula apa, ukutila nga taupepa fwaka wikumbwa utendeka ukupepa fwaka iyo. Ikala fye ifyo fine. Kabili ngo ulefwaya ukuleka amenshi, physical exercise, ifinsabwansabwa, imisalu, ama grains, imbuto, filye sana. Ico ecilaka nga kuti waesha mu bushiku bumo, iwe ninshi capwa wapusuka. Imfumu itupale bonse mukwai.